Gak usah ya masuk gitu Bibi. Coba. Kosing kacai. Hai. Hai. Saya yang main slime-nya, guys. Hai. Hai, saya juga yang main slime warna hijau. Saya yang suka warna pink sama ungu, tapi ini saya belinya yang ungu dikit, pink dikit gitu ya. Saya sebenarnya suka warna biru sama hijau. Cuman saya belinya yang hijau aja. Saya belinya yang pink aja. Karena saya suka pink sama ungu. Jadi saya belinya kayak ungu tapi kayak pink gitu. Ini teksturnya enak banget, lembut, dan dimainkannya juga enak. Aku mau nunjukin kalian cara memain slime. Caranya gini nih, kalau lengket kayak gini. Saya nggak tahu main slime, guys. Kalau lengket kayak ini kayak gini, gitu. Terus ini baru beli loh, guys. Kalian giniin, bukan lama. Kalian giniin terus kalian nih. Terus gini, tarik gini, ya guys, tarik. Terus kalian gini, terus giniin. Saya nggak tahu main slime, guys. Gitu ya. Saya cuma tuh, lemas-lemas kayak orang Gitu gila ya, aja, terus guys. gini guys. Ini. Ya. Terus kalian giniin. Gitu saja ya cara mainnya. Begini juga nih, Dadah. begini. Wow. Gitu guys. Dadah, sampai di sini aja ya videonya. Jangan lupa subscribe and share, bunyikan loncengnya. Bye bye.